¿Sabías que cuando las ratas y los ratones son acariciados, emiten sonidos que se asemejan a la risa? Investigadores han descubierto que estos pequeños animales producen chirridos ultrasónicos al ser estimulados, lo que se interpreta como una forma de risa. Estos sonidos, inaudibles para el oído humano, indican que las ratas experimentan placer y emoción. Este hallazgo no solo muestra un lado divertido de estos animales, sino que también abre una ventana a la comprensión de la neurobiología de la emoción.